Alhou she, Sümi kichiti no ahuno tsala ikilo akeu lo, ningu qo ghi. Alo kivi hu ishi, ahuno ikilo no tho. Lokolu, ishi lot ne ishi ghe thatho we. Awo shi, ningu kutomo kumo ye ka tihi, ye kulo jeli qo ishi kuto ani we. Ahuno la süpu bethungu lokolu dikshi we. Oti, idechilo. Asüna apuzana, apuna azana, ghili kümsülu ghi. Ajana ahuno benye tono kutomo no hipaqo mlamtha keu ghi ani. Ishi ithi kemu shelo ye aghile kemu mlamtha kemi hipaqo julu keu ghi alo. Asüpu akhabo lono ishi tsüzüküghüna ghopu lokolu dikshi. Kunlupu kuma khana. Inguno ishi mlaitha pesü ningu ghi ningu pi ani we. Pashikimthi hi lakhi, atikshi süyepu ushimkha na gidi süveni we. Azü pulono ishi süveni. Ahuno bethuve puno ashaghau yeve khimoke, kemka ashaghau sütsa njughi. Aghalazü keu alo kihule. Aghalazü ne ishi game shipe khewa we. Akhabo akthu. Apti süküsü no athi kivi koko kirishe pitile kiu hektsü tuktsü luveke thikhau ishi atsala tipau pini pini khilu chekeu tsala le. Sümi yeghi khana ishi alo kivi shi akeu lo. Alo no shikimthi na oi. Ishi bebe kha ye hi o. Abo küthü kha ye ne ibu hila ishi alo kepu shi beni we. Ye aghina kithe kumkho rüsüle we. Alo sükhi mkhwani we. Ayeghi la lokhu kithe shi ighipu timi no pa ghape thune shi ani pa le. Alo kivi shi shi mkhwani shi we. Aghina kithe. Alo kepu. Shipu tiho azütana ghi phokeu lo shipu. Ulena süveni we, ushi ikhi süvepu. Aksüna khoshi khiva notho. Ahuna shi. Ahuna shi gha tha ya we. Anga mo kemu no ahuna shi chulu nani. Anga kemu ye ale khibo thamu chumla we. Ini na gha thani we. Ini la ru we. Ila. Ini shani we. Ini. Ini puno au shilhani. Aho. Au shilaki pupo wana we. We. Ahuna tsala keu au shi anga nyo shikelam ta we. Kulupuwa. Akati. Alo no shikimthi na we. Ghile kuhu tsala tolu be. Athi kivi pithilu be. Ibo ahuna tsala hi. Alo kepu shi ningu pelo sulu beke. Alo no shikimthi na we. Akini uno ingo in kuma shikimthi we. Ahuno ishi ingo no bekhibo. Lo kishi kümla sha no chowo. Service ne shiwani. Nongo phone lo mulli mla nye mo gela nye mulli mla nye. Cho, nongo mla chu. Cho, start. This is treasure na wa. Kaje. Atila na iküsübo. Ahuno dance gha no trage dolo tsagage dolo shikhobe. Tomato. Au pankha. Au kichibo. Sir diu ga we. La ru we. Ano tio shi ma ahuna. E ka di we. Alo ke bu shi tani we. Alo shi ti. Pakistan papam ko hi thulo ba di. Pajen na. Wai kupu tsine. Cho. Ingu. Paye di hi. Hipaqhi pasha la hi lakhi we. Khupeno hi tranya lo shani mo ingwa. We. Oshkimti. Ana bana bekhes ke ni wa le shtuwa. Ame no chomo ga. Nong no hi jutsu. Age ko nong kümtsü shikimti ani. Pu ishi ga ngwa yu video hi na shaka shivani. Taga akini ulo no niu. Kushol ni cho.